Khatkhati Police Station kaparlo Naka Point Karagaon PP along naka checking kepato ponbom un ahut inut honthe meme abangphu akeng pen kedam ponbom ahut ke-ot pondong plastic abag arlo pen hompli 17 heroin mate drugs kenep ponthulong. Bangso heroin mate drugs pangrumpet pen kadokave 583.8 grams doji pusi raikom saikhi atum pen than pachini pon. Kachingnang chek abangphu amen lake Samuel Hendikuk, arta ningkan 43, asarbura amen lake Karlitang Solarali, arong Goaspur, Ward number 9, Police Station Karimganj, District Karimganj pusi pangthek pon. Bangso kiri kakuruk asai kedeng pon lake C20 Battalion CRPF lapen ASP, Khatkhati OC pen danglok penang an a police asaikhi atum cherap chetudunsi bangso asai deng pon. Lapen de kachingnang chek abangphu Khatkhati raikom saikhi atum kachepare deng ponsi karju patet tok asai padobom nang pusi birta ripdunlong. Rong Agora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24, Karbi Anglong.